fan hyn wrthi'n trio trawsnewid y fframwaith mae cwmni cainc wedi gwneud. A dwi'n wedi trio newid yr cwpwrdd yma i fod yr prif prop yn cynhyrchiad Cwpwrdd Dillad. Mae o'n dipyn o sialens mewn ffordd. Da ni eisiau cwpwrdd fod yn weddol ysgafn a bod ni'n gallu cario i fewn ac allan o'r ysgolion mewn rhywedd. Ond mae'n gorfod bod yn ddigon cry i ddal dipyn o bobl yn sefyll tu fewn iddo fo hefyd. Y maes i wedi defnyddio pethau fel carbod a papur defnyddio ailgylchu. Dwi wedi arfer gweithio dipyn o plant ac dyna ydy y myd fi. Ond mae trio gwneud yn siŵr bod yr pethau yma'n mynd i fod yn gryf ac yn drewiadol o bell ac agos i'r gynulleidfa. Fydd hynny'n dipyn o sialens byd. Ond mae'n neis cael cydweithio achos weithiau mae bywyd artist pan maen nhw jyst yn y studio yn hunan am oriau. Mae'n gallu bod yn un donog weithiau. Mae'n gres jyst cael dod i'r gweithlu fe yma ac jyst cael barn yr actorion a Iola a cael help gyn y prentys hefyd. Mae hynny gyd yn cyfoethogi'r gwaith dwi'n meddwl.